Pamiarsa, kawéntenan usaha kreatif ngolah lulu plastik bekas minuman kamargiang olih silih tunggil yowana saking Désa Petandakan, Buléléng. Hasil lulu sané sampun kaolah puniki ngranjing ka pasar ékspor, silih tunggilnyané panegara Tiongkok. Kawéntenan plastik punika magenah ring rumah plastik. Akéh soroh plastik sané kacacah, luiré plastik makanan, minuman, genah toya, miwah sané tiosan. Pencacahan kamargiang nganggén sarana mesin. Rumah plastik puniki kakelola langsung olih Putu Eka Darmawan. Eka Darmawan maosang kawéntenan rumah plastik puniki sampun daweg April warsa 2016. Tetujunnyané wantah pinaka daur ulang lulu plastik sané méweh kacacah taler sané mawasana kaon majeng wewidangan Buléléng. Asil produksi cacahan lulu plastik puniki kakantenang nincap ring warsa 2018, mawinan sampun maprakanti kasaringin bank sampah. Ke depan, yang pertama, kita pengen mengedukasi lebih banyak desa lagi. Kita menjanjikan solusi, bukan cuma solusi, itu pun solusi bukan solusi jangka pendek ya, tapi solusi jangka panjang yang bisa terus mereka lakukan gitu loh. Jadi semakin banyak mengedukasi desa, habis itu mungkin kita akan kembangin sayap di kabupaten yang berbeda, terutama di partner-partner kerja kita kayak Klungkung, Bangli, dan Denpasar. Habis itu yang terakhir adalah mengajak lebih banyak orang untuk bekerja sama kita karena ya jadi bisa, apa namanya, ngajak lebih banyak orang kerja gitu ya. Tiosan saking bank sampah ring Buléléng taler maprakanti kasaringin bank sampah saking wewidangan Denpasar, Klungkung miwah Bangli. Komang Yuda, Bali TV.